saking keluarga sané kurang mampu. Jani tiang ngoyong tekén bibi tiang. Bibi tiangé sai gati galak-galak tekén tiang. Lan ia tusing nyak mayan keperluan sekolah tiangé. Krana ento, tiang mulih masuk langsung magaé di warung. Nggih, Raja Sema. Masuk, Cik Can. Cik, orang sih gelem iki. Balik asan. Aturang panganjali. Om Swastiastu. Rahajeng semeng alit-alit. Rahajeng semeng. Mangkin wénten sané nawang iraga lakar mlajahin materi indik apa? Tiang, Bu. Nggih. Jani iraga lakar mlajahin basita paribasa. Nggih, patut jawabannya. Nggih. Eh, tingalin ja Ayu sok ti depan guru, ngenah ti caper. Ajaan, oh, bobokné cara mentan belayar, giginé cara batun semangka. Mesti caper ngajak guru. Oh, sedep ti bana ningalin. Ah, iya. Nah, jadi Ibu lakar maang pertanyaan, sané bisa jawab lakar maan poin tambahan. Nah, pertanyaan sané kaping pertama, apa anak cerik pamidang mula dini? Tiang, Bu, nggih. Gangsing, Bu. Nggih, patut jawabanné. Ayu maan poin tambahan asiki. Nah, pertanyaan selanjutnya nih, apa Balé Gedé matampul abesik? Tiang, Bu. Pajeng. Nggih, patut. Nah, mangkin pertanyaan sané kaping terakhir. Yén bisa jawab, makejang kabaan istirahat. Apa anak cerik mai cacing? Tiang, Bu. Pasti jawabanné jauh misi benang. Nggih, patut gati jawabanné Chandra. Nah, jani krana pelajaran bahasa Bali sampun usan, alit-alit dados istirahat. Balik asan. Ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma, Bu. Gék pempek standar siki nggih. Ngajeng mriki napi bungkus? Bungkus. Lantas nemen nggih. Nggih. Adi mara mulih? Pura, Bi, tiang mara suud magaé di warung. Duh, nyai sing taén inget jauh mah. Nih, lanjutang sampah tangan lu. Ya, Ayu. Eh, Reza. Dini umah Ayu, yo? Reza, driki umah bibi tiang. Oh, berarti umah raga paek, oh. Oh, masa? Dija umah Reza? Ini di pertigaan nih. Oh. Nah, memang malunan yuk. Reza, Reza, Reza. Yuk. Ya, ya, mesti ada. Gas, gas, gas. Oke, let's go, let's go. Gas, gas. Yuk. Kayaknya nanti. Oh, nggih, dados dah. Ih, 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 ih. Ini tiang ningalin Reza cak alim bareng di atas gunung. Ih, saja kaki itu. Is. Eh, Dea. Dia nak yang menjempung bébék kéto, nyan mulanya alih Ayu jak pang sing paek jak Reza beli. Nyan juk kalih Ayu itu, nyan awasnya yuk. Eh, Ayu, tiang malunan mulih nggih. Eh, ada nggih. Iya. Eh, Ayu, Ayu, mai malu. Apa, Dea? Tiang tuni nepukin Nyai jak Reza majalan ke kantin bareng. Ingetang nah, Reza tuh nak tiang lah. Ingetang tuh Nyai. Ingetang tuh. Eh, Dea, ini kenapa ya? Ayu. Eh, lanang, tuni tiang takén tugas kan tekén Ayu. Mai nah, tiang malunan mulih. Jangan mulih. Tiang pedidi nang jalan. Tiang mulih ya. Oké, dados. Swastiastu, Bi. Iya, swastiastu. Tiang timpalné Ayu, Bi. Oh, gitu. Oh, tiang timpal cerik, uling cerik jak Ayu. Jadi satu kelas jak Ayu. Oh, men sing mampir malu? Oh, ten, Bi. Tiang langsung mulih. Oh, gitu. Nah, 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 nah. Eh, mai ya, Nyai. Eh, Nyai, sing taén inget ngedasin umah. Cek pragat makabakan né kéné. Lanang kan kabak tiang, Bi. Nah, sih, dia maceleng dua. Yuk, belajar apa niki? Belajar bahasa Bali niki, Jah. Oh, jadi tiang juga nih. Jadi? Eh, Ayu, borain papa jak Reza, Reza jak tiang lah. Ini saya ngaku-ngaku. Aké be mabunga layu jak Ayu, asal sing nawang. Ayu tuh berdua jegég sih cai. Duh. Eh, Ayu, borain papa jak Reza, Reza jak tiang lah. Cai be miskin, bisa papa ben jak Reza né sugih. Nak sing level. Ajaan goda-goda pakat kukur, gue bejegég ban kukur, dah sok jegég kan. Eh, Ayu, kenapa tuh dia jadi dia? Tuh dia cemburu ajak tiang, karena tiang pakin ajak Reza. Terus tuh, dia ngejelek-jelekin tiang, karena tiang nggak bisa apa. Ini dia nih, kenceng taluhnya, Bang. Dia seken sih. Oh, seken tuh. Dia baru mau dia. Jadi Ayu senang lah, aja gue. Pandai dia nak sukses, langsung tiang. Bener apa nih lanang tuh? Dia rumahnya idea tuh ajak tiba-tiba nih. Nah, be, tiang jadi lakar senang aja kalau dia nak sukses. Ini juga malunya. Bu, mudah kita, Bu. Jadi sekitar, Bu. Ini ané cenik-cenik ini mudah-mudahan ki, Bu, deh. Ini 5.000 asiki, ané gedé 10.000. Yang lomba sama 5.000 manten siki. Semua, Bu. Ibu udah jam kuda nih ke Meragang? Oh, yang bukan anak tiangé, semua urusan banget ini, Bu. Oh, panaknya kelas kuda? Ya, anak kelas 1 SMP, tapi kan habis pun masuk. Habis pun? Kayaknya, Bu, tiang dagangan tiangé kan kain laku niki, Bu, dan sing lah, terus yang Bu bayar. Bu, tiang itu numbas makejang, Bu, di depan nih. Kan, Bu. Semua banget, Bu. Semua banget. Niki, Bu, suksma, Bu. Segar, Bu. Suksma, Bu. Swastiastu, Bi. Swastiastu. Bi, niki tiang wénten lagi. Kebangun, Bi. Nih, sekenan niki, yuk. Sekenan, Bi. Nih, suksma banget, yuk. Let me see that booty. Lelungan? Nggih, suba, Dok. Nggih. Antos dumun nggih, tiang nyemak obat dumun. Niki obaté nggih. Inget ajeng dua kali sehari suud makan. Nggih, Dok. Eh, Dea, nu inget sing ajak tiang? Nyén nggih? Tiang timpal Diané dugas masuk, inget sing? Oh, Ayu. Inget, inget, inget. Men Dea jani napi kesibukané? Mih, sing tawang bé, Yu, bé megah buranti idup Diané jani, utang liu, lancar sing ngenang masa depan. Mih, amun kéto, jani né pada ada kesempatan, sing ada kata terlambat untuk ngubah hidup Diané jani. Jani Dea mulai bé ngemelang kepelihan-kepelihan Diané né pidan. Nggih, suksma, Yu, Dea jani lakar melajah, ngemelahang idup Diané lan nebus kepelihan anak pidan-pidan. Nggih, jani Dea istirahat dulu nggih. Nggih, Yu, suksma. Tiang maluan nggih. Iraga dadi jadma, apa ané iraga pula, ento ané iraga pupunin. Jeliné iraga sinayang, jeliné iraga tepukin.